I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chem ki khynnah chare masi ya iwi i met yap yong uwi u bru u wym tip mit napoh Hali. Ha wa kamtæ heiwon chem ki ya ini i met yap, tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha kini ki sngi wa katni ym salia de ki bru wow chim ya i mynsiem bru, da tynyap ki ya ki para mynsiem kamwa tynyap syiar, wei da noh ki ya ki kamwa noh jhep cha lum cha wah, cha luti cha syngkeiñ. Heiwa ha kani ka kynti leh, ki khynnah chare masi da chem ki ya iwi i met yap yong uwi u bru napoh kawi ka hali. Hei yatoh wa uni u bru u yi o, wei u wa sah wa chong heiwon haduh wa pynmih ya kani ka khubor ym pu em u tip mit ki ya o, tangwa ini i met yap yong o toh iwa da sdang u pyut, wei da suba jur wa toh u bar jylla wei ymtoh u para Khasi. Ini i jia toh iwa da jia ha iwi i thaw wa tip kam i Disong, iwa em ha South West Khasi Hills District, heiwa kini ki khynnah chare masi da yoo ki ya ini i met yap yong o naduh katu ka sngi Tuesday, tangwa ym em u poi pyrkhat kiwa toh u bru, kat wa toh ki em jngai ki na kani ka hali. Tangwa nin i janmiet manda poi ki hajan iti i thaw, da khyrngiat ki wow chem da u bru wa yap wa thiah ter ne hapoh hali. Hei yatoh wa kammon poi uni u bru cheini ym em wa tip, tangwa da suba jur boi wa da chah tynyap dushmon u, da tæ li noh ki ya u cha iti i thaw. Kamwa man kattæ ya ini i met yap da kit cha hospital yow leh pyndep ya ka postmortem, wei ka takit wa bniah dang lai ko chakhmat. Tæ haduh kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, wei daw pynsniaw choh i cha phi kat wa dang yoh ya ki khubor hei yatoh wa ini. Tæ du kini donhi, khublei chibun.